dengan buru-buru.com. Ini kita akan membuat video lagi, edisi akhir tahun, edisi Merry Christmas, edisi Natal. Kita kali ini akan coba memancing ikan menggunakan reel stick. Jadi teman-teman, bagaimana keseruan kami hari ini? Ikuti terus perjalanan kami, guys. Buru-buru.com mantap. Tim buru-buru.com menyampaikan selamat hari Natal atau mengucapkan selamat hari Natal tahun 2020 dan selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2021. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, rezeki yang melimpah dan yang berkah. Salam buru-buru.com. Oke guys, kita akan segera berangkat ke tujuan. Kan perlengkapan sudah kita bawa ini, mungkin segala macam bekal-bekal juga sudah siap. Nah, semoga berpihak kepada kita nanti hasilnya. Ikuti terus keseruan kami, guys. Ya, semoga kali ini guys siap. Itu enggak bisa tuh. Kayaknya itu harus disimpan di dalam. Muat kan? Kita akan coba casting mancing di Sungai Sembua. Oke. Oke Bu, siap. Ya guys, ini tempat mancingnya. Sungainya guys. Ya, semoga hari ini kita strike. Hati-hati Bu. Hati-hati. Ya, ini medannya sangat curam ini. Pelan-pelan Bu, pelan-pelan ya. Hati-hati. Nah. Kita tunggu guys hasilnya. Sembari menunggu pancing, kita coba cek apakah ini saudara bekal kita bawa dari rumah. Wow, burger delicious. Halo guys. Nih, buatan nyonya.
Halo guys, ternyata tidak berpihak kepada kita guys ikannya. Zong. Kita beralih ke tempat lain, cari sayuran saja kayaknya ini.